Ҳтәыла афымца алашаразы ипроблема духаз, ауаажәларраҿы агәынамӡара ӷәӷәа зхылҿиаауа амаинингтә мыругақәа ралкаареи урҭ раҿыхреи рзы имаҷымкәа аусурақәа мҩаԥгоуп. Аха убас шакәугьы, афымца алашара ахархәара аамҭак азы иагхозаргьы, нас дырҩегь арбагақәа ирыцлоит. Иҟоуп азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа зусура ааныркыло амаинингтә фермақәа хара имгакәа ҿыц ианаҿаркуа, убри алагьы ақәыӷәӷәара еиҳахоит. Уи инаҷыданы, ашықәс ҿыц аламҭалазы аинтернет ахархәаразы иалагалаз аԥкрақәагьы амаинерцәа ааннамкылеит, дара уи азҵаара аӡбарагьы рылшеит. Иадаҳгалеит аинтернет-провайдерцәа уи аус еиҿаҳкааз аҟны, аха убарҭ рус инарыгӡаз хымш-ԥшьымш ауп иахьҳазхаз. Аԥхьа, нас, аусура ианалагаҵәҟьа даара ибзианы иаҳнарбеит афымца ахархәара шагхаз ирацәаны, 80 мегаватт рҟынӡа инеит аԥхьаӡаҵәҟьа, сааҭк, ҩ-сааҭк, х-сааҭк рнаҩс иақәхо иалагеит. Абжьаратә 50 рҟынӡа ишьақәгылеит. Анаҩсан, ҩымш-хымш ирҭагӡаны, ҿыц ишаҟаз, иахьаҟаз аҭыԥаҿ ихынҳәит афымца ахархәара. Рхы иадырхәеит Урыстәылатәи аспециалистцәа, аратәи аспециалистцәа, зегь рыла нас уи аҭагылазаашьа иавсит. Ну, иахьынӡазбо уи зыхҟьо, азакәан ишахәҭоу аус ахьамуа азыҳәаноуп. Аферма дуқәа змоу раасҭа имаҷны амыругақәа ззықәгылоу амаинерцәа ралкаара еиҳа иуадаҩуп. Иахьа ҳамчқәа рыла аусурақәа ҳаҿуп, аԥхьа иаԥаҳҟақәаз, иаҿаҳхыз, ҳзацәажәаз ауаа ишәырцәҳәа, актқәа рнапы иаҳаркхьан, ҿыц рылсра иаҿуп аҷкәынцәа, дырҩегьых иаҿазкыз, нас иаҟаҳҵац аус ҳаиҭаҿуп, иаҿазкыз ҳарцәоит, аха еиҳа ахара ҳазҭо, нас адуқәа, аферма дуқәа ракәымкәа, абарҭ аҩнқәа рҟны идыргылақәаз, убырҭ рхыԥхьаӡара рацәахо иалагеит, урҭ, нас рарцәара аҟны аус еиҳа иуадаҩуп, рыԥшаарагьы еиҳа ицәгьоуп, убри ахҟьаны, нас ҳус арцәгьоит убырҭ раҿыхра. Ҳазҭагылоу аамҭазы ҳтәылаҿы афымца лашара графикла идырцәаӡом, аха афымца еихшарҭақәа рҿы иазԥхьагәаҭам апроблемақәа анцәырҵлак, ҭыԥқәак рҿы уи ырцәатәхоит. Убри азоуп ауааԥсыра ргәырҽанӡамкәа афымца лашарада изаанхо ҳәа азгәарҭоит Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа. Аграфик алаҳгалартә аҭагылазаашьа аӡам уажәы, избанзар, нас еиҳа хар ҳамаӡамкәа афымца рыҭара ҳаҿуп, ишыжәдыруа еиԥш, Урыстәылантәи апериток ҳамоуп. Убри нас ҳазҵаарақәа еиҳа иаӡбоит, аха ҳара ҳподстанциақәа, афымца еихшарҭа аҭыԥқәа ақәыӷәӷәара рацәаны иахьамоу, хаҭала иалкааны, ҭагылазаашьала ҳахьазнеиуа аҭыԥқәа ыҟоуп, хаҭала иалкааны афымца, нас рацәаны ахархәара ахьамоу, ақәыӷәӷәара ахьырацәоу аҿыхра ҳақәшәоит, нас афымца еихшарҭа аҭыԥ аусура иԥымҟьарц азыҳәан. Иахьазы ҳтәыла ауааԥсыра афымцамч роуеит Егрынтә еиԥш Урыстәылантәгьы, аха ажьырныҳәа 20 рзы ишазгәаҭо еиԥш, Егрытәи афымца станциаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагар, усҟан алашара Урыстәылантәи иҳаулоит. Ҳара уажәы иҳамоу апериток аӡы ахьазымхоз иахҟьаны иҳадаҳкылаз апериток ауп Урыстәылантәи, аха аԥхьа ҳалацәажәон ҳаҟан азҵаара, ишыжәдыруа еиԥш, Ингәыртәи астанциа аанкылара, аиҭашьақәыргылара аҭыԥ аусурақәа рымҩаԥгара аан, убысҟантәи аамҭа азыҳәан Урыстәылантәи Аԥсны азхаша афымца ҳарҭара иҟоуп, убри рзы аилацәажәара ҳамоуп, аха уи амза 20 нахыс ауп. Уажә иҳамоу апериток амза 20-нӡа инаҳагӡартә еиҵаҳхроуп. Убри еиҵаҳхырц азыҳәаны ҩымш-хымш иадамзаргьы ауадаҩрақәа ҳазҵысыр ауеит, амза 20-нӡа ҳнеиаанӡа, аха иахьа иахьынӡаҳбо аӡы ацлара иаҿуп. Абасала, макьаназы атәыла афымца амчхара асистема ақәыӷәӷәара шамац иаанхоит. Уи ҭышәныртәаламзар, аԥхьаҟа афымца лашара аус аҿы иҟоу апроблемақәа ирыцымлозар, ирыгхаӡом ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.